Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Yang mulia pengarah Biro, lupa pula nama, Biro Kawalan Narkotik beserta seluruh pegawai-pegawai, saudara-saudara, saudari saya, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan jemputan majlis. Bersama rombongan kami juga ada Ustaz Aslam, ada Ustaz Ardi, ada Ustaz Ustaz apa nama, para asatiz sekalian. InsyaAllah semua kita ini dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang membawa saya ke Brunei Darussalam menguruskan semua dari tahun 2018 sampailah nanti 30 hari bulan Februari ini, itu Puan Nur Khadijah beserta suami, beserta tim, sampai 30 hari bulan, sampai hari kiamat insyaAllah. Mudah-mudahan kita sentiasa istiqamah dalam kebaikan. Jadi manusia ini diciptakan Allah Ta'ala terdiri dari dua unsur. Yang pertama namanya zahir, yang kedua batin. Makanya kita kalau minta maaf hari raya, minal aidin wal faizin, mohon maaf zahir dan batin. Zahir tu ini, kalau orang Brunei cakap ini apa nih? Belakang. Bila nanti saya balik, Datuk Pengarah dan semua, saya nak balik, terima kasih banyak, saya pun pergi berbalik, maka yang nampak tu zahir, sedangkan yang tak nampak tu perut. Perut bahasa Arabnya batin. Maka zahir dan batin. Bila datang perut yang nampak, yang kebetulan perutnya itu nampak, jangan sakit hati. Bila kita pergi, yang nampak zahir, yang tak nampak batin. Itulah mengapa orang Islam, orang Melayu selalu menyebut dua-dua ini, zahir dan batin. Apakah orang putih, orang barat itu percaya kepada yang batin? Ya, mereka percaya bahwa batin itu ada. Walaupun mereka tak Islam, walaupun tak bertuhan sekali, walaupun tak percaya pada agama sekali, mereka tetap percaya kepada yang batin. Mana bukti bahwa mereka percaya pada yang batin? Buktinya kalau mereka tenggelam di tengah laut, mereka bagi simbol, mereka bagi signal, mereka bagi tanda-tanda SOS, save our soul, soul batin. Orang Melayu sebelum Islam datang, dia sebut itu dengan yang nampak ni raga, daging, kulit, darah, kuku, bulu, rupa, tangan, raga. Sedangkan yang tak nampak di dalam itu dia sebut jiwa. Maka ada jiwa dan raga. Dalam Islam ada zahir dan batin. Orang barat, orang putih mengatakan ada body dan ada pula soul. Itu menunjukkan sebelum Islam datang ke negeri Melayu, selepas Islam datang kepada orang putih sekalipun, maka semua meyakini, mempercayai bahwa ada yang zahir, ada yang batin. Yang diuruskan Islam itu
kedua-dua sekali. Jadi kalau ada hadis Nabi mengatakan innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tidak melihat rupa wajah kamu, tidak menengok badan kamu, wala ila suwarikum, Allah tak menengok rupa kamu, walakin yanzuru ila qulubikum, yang dipandang Allah itu hati kamu. Bukan berarti Islam tak mementingkan badan. Maka dalam Islam ada nama toharoh, mandi, berwudu, melihat rupa di cermin, dia minta dua-duanya baik. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, sebagaimana fisik saya baik, maka batin saya pun mesti baik. Jadi yang ingin saya sampaikan ini adalah Islam memandang kedua-duanya ini mesti baik. Sebab kita tengok sekarang kehidupan manusia ini hanya melihat yang zahir saja. Bila kita tonton television dari pagi hingga pagi lagi, itu yang dia bina hanya physically saja, batin tak ada peduli. Dari mulai iklan rambut anti dandruff sampai kaki kulit pecah-pecah, sampai rupa, sampai kuku, sampai kulit, semua yang zahir. Padahal yang zahir ini nanti akan dimakan cacing tanah. Tapi saya tak ingin pula selepas kita tazkirah tentang yang zahir ini, oh kata Ustaz Samad, zahir ni tak penting. Esok pagi semua tak mandi, semua. Lepas tu ditanya, pengarah bertanya, kenapa awak macam ni? Yang dipandang Allah hanya batin kita saja. Jadi Islam ini mengajarkan kedua-duanya sejalan sekali. Sebab ada setengah orang ni selepas dia bertaubat, yang dia pentingkan batinnya saja. Bahkan ada satu aliran sesat yang tak sembayang. Bini dia bertanya, abang tak sembayang? Yang sembayang tu batin aja. Hayya 'alas salat. Kata dia cukup pejam mata, bayangkan tegak, rukuk, sujud, duduk, sujud. Namanya sembayang batin. Nanti bila ada lelaki macam ini, suami yang macam ini, istri jangan marah, jangan bagi tazkirah, diam saja. Abang tak sembayang? Sembayang itu cukup batin saja. Nanti pukul 12, pukul 1 dia minta makan siang. Ada makan kita siang nih, Dek? Abang makan batin aja. Abang pejam mata, bayangkan situ ada gulai, ada nasi biryani, batin itulah makan. Islam mengajarkan kedua sejalan sekali. Jadi kalau ada orang yang sembahyang hanya setakat zahir saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, batinnya kosong, tidak sembahyang. Kalau ada orang yang hanya duduk berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, awak tak sembahyang. Yang penting zikir. Sembahyang itu ada zikir di dalamnya. Di dalam sembahyang tu ada zikir. Tapi zikir tu bukan sembahyang. Ini mesti ingat baik-baik. Sebab nanti bila keluar ditanya, dia boleh terbalik-balik. Awak kenapa tak sembahyang? Sebab sembahyang itu adalah zikir. Betul, tapi zikir itu bukan sembahyang. Sebab dia ada gerak zahir, tegak, ruku, sujud. Jadi yang manakala setan berbisik, yang dibisikkan setan itu zahir ke batin? Kita tengok ayat. Saya tak tanya puan, saya tak tanya tuan.
Yang dibisikkan setan zahir apa batin? Nanti setengah diam, setengah lagi dia jawab, aku belum ada jumpa setan lagi. Yang dibisikkan setan itu adalah batin. Batin itulah yang memerintahkan zahir. Maka bunyi ayatnya, allazi waswisu fi sudur, bukan sudu. Itu spon. Sudur itu udah ada. Kalau setan berbisik ke telinga di sini, yang berbisik ke telinga itu bini berbisik ke laki, sedangkan setan berbisik dia tidak di sini. Alladzi waswisu fi sudurin nas. Sudur di dalam bahasa Arab tidak ada. Yang mana? Kanan, kiri, atas, bawah, tengah. Yang bahagian yang mana? Itulah yang dikatakan Nabi, ala fil jasadi mudghah. Di dalam badan kamu itu ada segumpal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, maka yang lain ikut jadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, maka yang lain ikut rosak. Jadi pintu taubat yang dimasuki itu bukan pintu taubat yang zahir, tapi pintu taubat yang batin. Ini pembahasan kita pertama tentang pintu. Sebab kalau orang bayangkan pintu taubat zahir, nanti dia tanya saya lepas tazkirah, ada soalan, Ustaz, pintu tu di mana, besarnya macam mana, dia pakai password ke atau pakai kad, apa yang dimaksud dengan pintu? Ini semua masalah batin yang tak nampak. Pintunya itu pintu batin, taubat itu pun batin, bukan sesuatu yang zahir tampak oleh mata manusia. Sebab sekarang ini ada aliran filsafat, namanya filsafat hanya percaya kepada yang nampak. Saya percaya bunga ini ada. Kenapa percaya? Karena bunga ini nampak oleh mata, boleh saya pegang, boleh saya tangkap dengan panca indera 5, boleh saya cium, saya hidu harum-harumannya, maka dia ada. Bila tak nampak oleh mata, tak boleh dipegang tangan, maka dia tidak ada. Filsafat ini, aliran ini disebut dengan aliran materialism, sebab dia berasal dari kata materi, benda. Materialism, sesuatu itu ada hanya kalau dia ada. Kalau dia tak ada, maka tak ada. Maka kata dia, roh tak ada, spirit tak ada, soul tak ada, malaikat tak ada, surga tak ada, pada akhirnya Tuhan pun tak ada. Nanti dia akan ingin, mana Tuhan yang ada itu mana? Saya percaya pada Tuhan kalau dia ada di hadapan saya. Orang macam ini kita tidak perlu lawan, sebab kita tidak boleh menampakkan sesuatu yang tak nampak. Tapi kita boleh pakai akal. Kita tanya ke dia, awak ada akal? Ada, saya ada akal. Tunjukkan saya akal itu mana? Akal tadi. Kalau kita belah kepala ayam, nampak ada putih-putih di dalam, mohon maaf, namanya otak ayam. Maka dibelah kepala manusia, apa yang ada dalam kepala ayam itu ada juga dalam kepala manusia. Apa yang ada dalam kepala manusia ada juga dalam kepala ayam. Mohon maaf, mungkin kasar, namanya otak, tapi itu bukan akal. Sebab semua dapat otak, tapi tak semua dapat akal. Maka dalam Islam ada 3 manusia yang amal dia tidak dicatat malaikat. Kita tadi bangun sembahyang tahajud, catat malaikat. Selepas itu kita sembahyang witir, catat malaikat. Selepas itu kita berzikir, dicatat malaikat. Selepas itu sembahyang qabliyah subuh, dicatat malaikat. Selepas itu sembahyang subuh, selepas itu kita bersolawat,
selepas itu kita tazkirah, dicatat. Ada 3 golongan manusia ini yang amalan dia tidak dicatat malaikat. Yang pertama, anin naim hatta yastaiqiz, orang tidur hingga dia terjaga. Yang kedua, anis sobi hatta yahtalim, budak kecil hingga dia akil balik. Yang ketiga, anil majnun. Majnun tahu sendirilah. Ketiga-tiga ini nampaknya berbeza. Orang tidur, budak kecil, orang gila. Tiganya berbeda tapi maknanya satu. Apa maknanya? Orang tidur, budak kecil dengan orang gila, ketiga-tiganya tiada akal. Maka yang wajib sembahyang itu baligh berakal, yang wajib puasa itu baligh berakal, yang wajib haji itu baligh berakal. Jadi siapa yang tak berakal, dia boleh untuk tidak bertaubat sebab segala amal dia tidak dicatat. Maka siapa yang ingin mengamuk, ingin berkelahi, ingin buat dosa, manakala tidur, manakala kecil, manakala gila. Sebab ada orang ini gila, dia gilanya itu bukan gila, ada gila ni gila unlimited, tapi ada gila ni temporary, gila pukul 8 sampai pukul akal ni kadang-kadang dia ada datang macam terbang inggap. Akal manusia ni ada yang inggap lepas tu terbang balik. Ada beberapa manusia ni akal dia waktu jam-jam sembahyang terbang. Ini dia tak wajib sembahyang. Jadi nanti kalau nampak ada orang tak sembahyang, mungkin akal dia sedang terbang, maka dia termasuk dalam golongan yang tak wajib. Ini untuk membuktikan bahwa tak semua yang ada itu boleh kita tengok dengan mata kita. Akal itu okeylah, akal itu susah sebab dia di dalam. Roh juga susah sebab dia di dalam. Cinta, cinta sesuatu yang tak nampak tapi dia ada. Seorang suami yang cinta kepada istrinya, istrinya tak percaya, maka suami ini pun berkata kepada istrinya, kau belahlah dadaku, akan kau nampak engkau di sana. Yang andai itu dia lakukan pun tak juga ada di sana. Kalau tak percaya, balik dari sini, ambil pisau, belahlah, tidak ada dia di sana. Jadi semua kata-kata itu hanya kiasan semata. Maka untuk menunjukkan sesuatu yang tak nampak, biasanya diumpamakan dengan sesuatu yang nampak. Cintamu bagaikan air yang jatuh di daun keladi, selepas tumpah dia tak berbekas sama sekali. Saya memang jam-jam segini ini suka berpuisi. Artinya apa? Tidak semua yang ada itu mesti nampak. Mana cinta, mana benci, mana marah, mana rindu, mana akal, mana kasih, tak nampak. Dan ada satu lagi, dia ada tapi kita tak nampak. Apa dia? Muka kita. Muka kita pun kita tak nampak. Bila orang pertama kali nampak menengok muka dia, waktu dia berhenti di bawah pokok kayu. Pokok kayu ini rimbun, di bawah pokok kayu ini ada kulam. Musafir berjalan jauh, panas terik, dia tengok ada pokok kayu rimbun, dia berhenti di bawah pokok kayu, dia berhenti di kulam. Ketika dia ingin minum di air kulam, dia tengok di permukaan air kulam ada wajah dia. Itulah manusia pertama kali menengok rupa dia. Sebelum itu manusia tak tahu macam mana rupa dia. Manakala dia tengok rupa dia, dia pun terkejut. Oh, begitu rupa aku rupanya. Manusia tertipu dengan mata dia. Sesuatu yang nampak dia sangka ada, rupanya tak ada. Sesuatu yang tak nampak dia kata tak ada,
padahal itu sesungguhnya ada. Hari ini yang ada nih, daging, kulit, kuku, bulu, darah ada, roh tak ada. Tapi nanti manakala masuk ke liang lahat, ini menjadi tak ada, sebab dia akan dimakan cacing tanah, dan yang tak ada itu menjadi ada. Ruh balik ditiupkan Allah Subhanahu wa taala. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Umat Islam mesti faham ini, sebab inti ajaran Islam itu, sebelum kita cerita tentang taubat, sembahyang, puasa, haji, itu yang pertama kali. Coba kita tengok di awal-awal Quran. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Siapa dia? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Itu pokok pangkal pertama. Sembahyang nomor 2. Wa yuqimuna shalah nomor 2. Yang number 1 first sekali adalah alladzina yu'minuna bil ghaib. Tapi kadang orang Islam ni kalau udah cerita gaib, kau tahu gak apa gaib? Hantu. Bukan itu gaib. Gaib itu adalah roh gaib, setan gaib, jin gaib, iblis gaib, kiraman katibin gaib, raqib atid gaib, bisikan yang baik gaib, surga neraka gaib. Orang yang tak percaya kepada yang gaib, maka susah dia untuk bicara tentang pintu taubat. Itu maka saya habiskan di awal ini, kita bahaskan tentang yang gaib dulu. Kita balikkan yang gaib itu, bahwa kita adalah orang beriman kepada yang gaib. Selepas itu barulah kita masuk dalam pembahasan taubat. Habis 20 menit tentang gaib. Abdul Somad di mana-mana tazkirah 60 menit. Tadi kita mulai start 9.15, nanti kita berakhir pukul puan, atau ada khas 10.15. 20 menit tentang yang gaib. Sekarang tentang taubat. Jalan ini lurus. Ihdinas siratal mustaqim, lurus. Tapi manakala kita melalui jalan yang lurus ini, kadang kita berbelok ke kiri, berbelok ke kanan. Orang yang balik ke pangkal jalan, jalan lurus. Nanti Ustaz Somad jalannya lurus saja, insya Allah akan sampai ke Biro Kawalan Narkotik, akan sampai ke BKN. Tapi lalu kemudian kadang kita disesatkan. Yang menyesatkan kita ini kawan juga, namanya Google Map. Kadang dia sesatkan kita. Auda sudah berada di jalan yang tersesat, jauh dari kebenaran. Manakala kita balik ke pangkal jalan, bahasa Arabnya balik ke pangkal jalan itu taba yatubu taubat. Jadi sesiapa yang belajar bahasa Arab, taba past tense, yatubu present dengan future. Taubat adalah asal katanya itu. Orangnya taibun. Taubat balik ke pangkal jalan itu disebut dengan taubat. Jadi makanya kalau ada orang taubat, sebenarnya kita sedang mengajak dia balik ke pangkal jalan. Dia sudah teramat jauh tersesat. Biasanya orang sesat ini dia tidak merasa tersesat. Sesiapa yang pernah tersalah jalan, apa yang saya cakapkan ini dia ingat. Oh, memang betul kata Ustaz Somad. Kenapa Ustaz tahu? Sebab saya selalu tersesat. Kadang nak cari tempat tazkirah, nak cari masjid, datang ke satu tempat baru, pergi umrah dari hotel nak ke masjid agak jauh.
agak tersesat jalan. Manakala kita berjalan, kita tengok, oh nampaknya macam jalan tadi, padahal sebenarnya kita semakin jauh. Mesti ada orang yang mengingatkan kita. Dia tepuk bahu kita, dia katakan, kamu tersesat, kamu sudah salah jalan. Sebab bila tidak ada yang mengingatkan, kita akan terus berpusing sampai akhirnya kita lapor ke polis Saudi Arabia. Assalamualaikum polis. Waalaikumsalam. Polis tak boleh cakap Melayu, kita pula tak boleh bahasa Arab. Untungnya bahasa sembayang ni boleh kita pakai di Makkah. Assalamualaikum Datuk Polis, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan aku jalan yang lurus. Bahasa Arab ini orang Arab pun tak pakai lagi bahasa Arab ni. Tapi bahasa sembayang ni dari mula Yaman, bahasa Arab apa kabar, kaifa haluk, kaifa haluk, how are you, kaifa haluk. Tapi bila kita pergi ke Iraq, orang Iraq tak pakai kaifa haluk, dia pakai shlonat. Bila kita pergi ke Mesir, orang Mesir tak pakai kaifa haluk, dia pakai izayyak. Bila kita pergi ke Maghribi, orang Maghribi tak pakai kaifa haluk, dia pakai labas alik kidir syuaya. Tapi bila kita pakai bahasa sembayang ni, dari Yaman hingga Maghribi boleh faham. Jadi bila kita tersesat, tak usah cakap Maghribi, tak usah cakap Yaman, tak usah cakap aja cakap pasal sembayang. Ihdinas siratal mustaqim. Bila dia tanya, awak di aras berapa? Aras 1, aras 2, salasa raka'atin. Itu maknanya aras 3. Yang agak susah sikit kalau kita duduk aras 7. Aras 7 itu kita berfikirlah, awak aras berapa? Al-Maghrib wal Isya. Itu tuh aras 7. Semua boleh faham, mereka boleh faham. Ustaz kenapa tahu? Aku dah pakai dah. Orang yang salah jalan, dia rasa semak-semak yang dia lalui ini macam pernah dia lalu sebelumnya. Dia rasa bahawa gedung-gedung ini macam pernah dia lalu sebelumnya, padahal tidak. Kenapa? Sebab akal dia sudah rosak. Mesti ada orang yang memukul bahu dia berkata, engkau salah jalan. Maka dia selalu salahkan orang lain, dia tak salahkan dia. Tadi awak keluar dari Masjidil Haram, ya, nak balik ke hotel, ya, kenapa awak pusing-pusing sana? Nampaknya aku ni kena sihir lah. Dia salahkan pula jin. Tolong panggilkan atuk untuk bacakan aku ruqyah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Biasa kalau orang diganggu jin, itu dibacakan ayat ruqyah, dia mungkin gelak, jin tu mungkin keluar. Ini kita baca 2-3 kali tak ada jin. Kata jin, aku tak ada ganggu dia, aku dah pencen. Jadi sebenarnya yang rosak itu adalah akal kita, karena kita sudah tersalah jalan. Jadi jangan marah kalau ada kawan yang mengatakan engkau tersalah, sebenarnya dia sayang dengan kita. Itu salah satu dari sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas dia sayang, lalu dia tunjukkan jalan yang baik, itulah yang disebut dengan taubat. Sampai ke hotel, rupanya pintu hotel dah tertutup. Sebab hotel ini pula jam 10 malam hingga pukul 4 subuh ada security yang tertutup. Apakah balik ke pangkal jalan ini pintu ada tertutup limited? Dalam Islam tak ada pintu tertutup. Ada sebagian setengah orang Islam tak faham. Bila kita tanya, awak tak bertobat? Saya umur dah lebih 40 Ustaz. Kata orang kalau dah lebih 40 pintu tobat dah tertutup. Kata siapa?
Inilah akibat dari kata fulan, kata fulan, kata fulan, kata fulan, kata fulan. Yang fulan itu pun sampai sekarang tak jelas entah siapa. Sebab kalau dia jelas, pasti ada orangnya, pasti ada namanya, pasti ada gambarnya. Kalau tak jelas, baru kata fulan. Kata siapa nih? Kata fulan. Maka tazkirah kita pagi menjelang siang ini bukan kata fulan, tapi kata Abdul Somad. Rasa-rasa selama tazkirah di BKN inilah nama saya yang paling panjang, hingga 5 meter dibuat. Kenapa BKN membuat panjang betul? Pertama, untuk meyakinkan saudara-saudara saya bahwa ini memang betul-betul ustad, bukan ustad yang tersesat. Sebab sekarang banyak juga orang yang ragu bila ustaz bagi tazkirah. Yang pertama dia fikir, betul ke ustaz ni tak sesat?